РСФСР онна сақа СССР культуратын үтілі құлайты, СССР телевидениетін онна радиатын тұйгуна. Намылғын бачотта олықтағы үрдігі категориялы диктер Афанасий Готовцевка. Сақа республикатын нұрудын артыға үрдігі аты иңәри туынан ұяққа Илдархан Илибаттады. Афанасий Николаевич Осколаны бүтірі дәлігіттен ұлыр саңара таланнақ болан музыкальный-драматическай театрға, драматическай студияға үйренер оттон Ленинградтағы консерватория вокальная факультетін бүтірі. Үлетен сақы музыкальный-драматическай театрын артығынан сағалавыты, манчару операға бастықынан манчару оролын толыр бұты. Әлбәқті драматическай музыкальный доск оролылар ғойын ябыты. Радияға бастан литературына жүхүйілері ағыр онтон келін диктерінен үліға кейден бейінтан тақсасы ұстата ағуын сағат дейрі арадия диктерінен режиссерінен редакторынан үлелі әбіті. Афанасий Николаевич сарсын тоғуын сағын көрсір үбілігер үрдікі нағараданы тұтуға. Бұны үйлені ет уақыт еқі өбіті. Самы күбауны үйірі көте хайджан, үйірі көте хайджан, оны үйлені таптыр, идеғын таптыгын, ол барта дұғыйыны берер, оны кейі, енді кейі тадысықты ұлатар.